partisipa iha mediasaun iha liur ne'ebá ne'e barak. Maibé la'ós be mediasaun entre be na'in-rua sira moris hakmatek iha sira-nia rai, sira-nia uma, la iha funu, la iha gerra, sira la ko'alia de'it ba malu, ha'u bang, ai, favór, ha'u tenke ko'alia ba. Oh, lae. La iha konflitu armadu, ne'e? Ita haree iha parlamentu, partidu sira halo sira-nia servisu konforme nia partidu. Balu malkriadu, balu be gila, be alkoólatra, be atu mate ona kapusa. Mas ne'e sira-nia partidu, ne'e sira-nia polítika, ne'e akontese parlamentu laran, normál. Ne'e la'ós piór liu fali Kongresu Amerikanu, Parlamentu Austrália, Parlamentu Inglés. Foin daudaun ne'e. Foin daudaun iha Inglaterra ne'e, prezidente parlamentu fó orden ba seguransa, kaer be primeiru-ministru lori sai tiha ba liur. Tanba primeiru-ministru sai malkriadu loos ba be, ida-ne'e akontese. Inglaterra ne'e, demokrasia númeru 1 iha mundu, mas ita mais, mas sira ne'e, entaun, ne'e ba iha problema. I agora, mas ne'e, ita-nia demokrasia rekoñesidu iha Ázia númeru 1. Liberdade de imprensa, foin daudaun, tinan ruma liubá, ita númeru 10 iha mundu. Depois imi, ita-boot sira be tuur ne'e, imi mak kritika tun sa'e, depois ita-nia be problema mídia ne'e tun tan fali ba. I 34. Hã? Agora 39. 39. Tun 39. Mas ne'e la'ós problema mídia. Ha'u rona, ha'u husu, tanba sá mak derrepente tun fali? Tanba balun iha be setór justisa ne'e. Bolu ba be jornalista sira ba be halo interrogatóriu. Ne'e mak ha'u rona, tanba ida-ne'e. La'ós tanba buat seluk. Tanba sá mak ba litik ba be jornalista sira. Ha'u tinan ruma liubá ba konta sé, ne'e ha'u la hatene naran. Tinan lubuk ida liubá, líder ida, nia xateadu loos ho be buat ida sai jornál. Nia hatete, ha'u sei bá ko'alia ho be diretór jornál. Ha'u hatete, mas nia liu lalika. Ó bá ko'alia, nia sei, mezmu ko'alia didi'ak, nia sei inventa, ke ó ameasa nia. Ó bá ko'alia nia, ama sai fali. Señór mai ameasa ha'u. Ó lalika. Ami la bá. Iya. I ne'e la'ós akontese primeira vez, dala barak agora. Ora nia xateadu, dala ida hakarak duni sai tiha jornalista ida ba liur. Olha, tanba be jornalista hetan fali dokumentu konfidensiál. Ó bá investiga, sé mak ho nia office mak fó ne'e, la'ós de'it problema jornalista. Iha Timor nune'e, ó hakarak buat ruma konfidensiál, envelope ruma, di'ak liu labele hakerek konfidensiál iha be envelope. Ó hakerek konfidensiál, ne'e nia hakarak lee duni. Entaun, ó labele, problema la'ós jornalista ne'e nia servisu. Ó, nia hetan segredu Estadu, klaru, ne'e diferente, Portugal, ne'e grave, ne'e. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.